Pa mi ta hopi importante pa bo wordo recorda hopi bes di bo identidad, di bo historia, di bo raisnan. Anto hopi biaha ta e simbolonan aki ta corda bo no solamente di bo propio identidad, bo propio raisnan, pero ta corda bo tambe di luchanan cu a wordo hiba, soñonan cu a wordo biba, logronan cu a wordo logra pa abo por ta bibando den e caso aki den un pais cu ta brinda asina hopi oportunidad. Pues pa mi ta hopi importante y como artista e ta un honor hopi grandi como ciudadano di di pais Aruba di por ta celebrando e lustronan aki paso bo ta para keto y realisa cu el a tuma hopi lucha, el a tuma hopi esfuerso, pero bo ta puntra bo mes tambe ki esfuerso abo por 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 duna, ki ki sacrificio bo por haci pa e bienestar y futuro di bo pais tambe. Hopi importante cu for di un principio, bon, desde decada sesenta, setenta, a compronde algo hopi, hopi esencial. Pues cu ya for di decada cuarenta Aruba tabata desea di por tabata para riba su propio pia, di por tabata tin mas habilidad di dicidi pa su mes, pero a dicidi den decada sesenta, a compronde, sesenta, setenta, hopi bon, foral den decada setenta, e importancia di no solamente papia i inspirá i motivá hende, pero unifiká un komunidat tras di símbolonan nashonal. Mi ta kere esei tabata un un realisashon, pero tambe un desishon hopi importante, fantástiko mi ta haya di por a di por a krea símbolonan ku pueblo por a identifiká su mes kuné i por a Intensivá tambe e deseo, e lucha pa por yega na símbolonan nashonal i pa por yega na un pais outónomo den Reino. Ku a logra ku diesocho di mart 76 nos a inaugurá nos himno i nos bandera, intensivando e deseo, intensivando e esfuersonan i ku kuarenta aña pasá Aruba ta logra su status aparte den Reino Hulandes. I manera mi a bisa, mi ta papia, mi ta papia di lucha, mi ta papia di sakrifisio. No tur hende ku por a lucha a mira e realisashon di esaki, pero nos no mester djis lag'é na rekordá. Nos mester pensa tambe ki ta nos ròl den esaki, kon nos por impulsá desaroyo, kon nos por impulsá positivismo tambe den nos komunidat. Mi ta kere dor di krea plataforma pa invitá i inkluí e generashonnan aki den diálogo. Ta un generashon ku tin su opinion hopi fuerte, ku ta hopi vokal i mi ta enkantá esei. Bo ta wak riba social media. Anto mi ta kere nos tin ku nos tin ku involukrá e e e e generashonnan aki tambe den e proseso di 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 diálogo, di kompartí nan pensamentu, di kompartí nan ideanan, pa asina nos por sigui konstruí un nashon basá riba nan deseonan tambe, basá riba nan nan kuestionamentu, riba nan krítikanan. Pero ta importante mi ta kere pa atraves di e diálogo aki nan tambe komprondé hopi bon kiko a pone ku nos a yega te aki ku símbolonan nashonal, kiko ta nos identidat, kiko realmente ta nos historia. Pasobra komprondiendo bo pasado bo por ta mas fuerte den bo presente i bo por ta hopi mas fihá riba un futuro ku lo por tin bienestar pa pa tur hende den bo komunidat. Dus mi ta kere dunando nan e oportunidat pa ta mas involukrá, mas aktivo den diálogo i tuma akshon pa e desaroyo ku nos kier pa e pais. Mi ta di kurason felisitá Aruba pa e selebrashon aki di kuarenta aña di nos status aparte, sinkuenta aña di nos himno i bandera, símbolonan ku ta unifiká nos, símbolonan ku ta duna nos e oportunidat pa por identifiká i sinti ku nos ta parti di algu hopi mas grandi ku nos mes i laga nos no solamente selebrá, manera nos so por, riba e dianan aki, pero laga nos para ketu un rato tambe na reflekshoná Kiko a pone nos yega te aki i unda nos ke bai e próksimo lustronan, e próksimo añanan i kiko nos kier pa e símbolonan aki keda nifiká pa nos den nos bida i den futuro di nos pais.